Nan dihlak good morning. Morning si rih. Zahan i kan cawnmi kha kan vun peh lai i minute 45 chung lawng kha si rua ka ti cawnnak hi kha tikah a rang deuh nawn zong in ka kal pah lai i cun a cheukhat kha ka ca kha ka vun dih lo zongah khan paper kha um caah nanmah te zong kha nan rak rel peh khawh timi kha ka vun chim ka duh. Inn hin cu a kaimi zong kan vun ṭhahnem ngai i central area zahnih cu kan luan ko lai tiah ka ruah i zahan kha za le sawm nga si tu cu zahnih leng zahnih leng kan vun si lai caah khan hruaitu pawl zong an thacha lai lo tiah ka ruah. I nizan i ka vun dihnak kha page zeilo nufim nih inn a sak timi ah khan a si i Zeitindah zei bantuk nu dah nufim nan ti timi kha cu nanmah tein homework ah kan in pek hna. I a tangah khan nufim nih cu na ti minung cu kan thin a har tawn, kan zai tawn, zeimaw zeimaw kan chimh tawn ko. Sinatein na ti Pathian a ṭihzahmi nu nih khan nufim nih cun a thinharnak kha a ruat ṭhan. Ka thin a harmi hi har phu si maw? Ka zai tukmi hi zai phu rak si maw? Cucun a ruat ṭhan i a remh, aa remh ṭhan lengmang i a nun kha aa cawng lengmang ṭhan a ti. Pathian a ṭihzah, a biachim a ralring, a thinsaunak aa cawng, biachia kha chimh lo aa timh, mi kong ceih lo aa, aa cawng. Inn kan update bantukin a nunnak kha Pathian lei ah siseh, a ziaza khan siseh update aa tuah lengmang. Makha aa cawng ṭhan lengmang. Makha nufim tiah kan kan vun timi cu si. I nuhrut cu ta ti kha tangah khan um te lai i Bible chungah nufim kong tampi chimh ding um ve. Nu zei rel lomi chan a rak si ko na tein Judah pawl cu sihmanhsehlaw cu chungah khan hrelh lo ngah lomi tampi an um. Cu chungah a dihlak ka chimh lai lo i hika Bible chungah Proverb 31 zong kha ka ṭial ti lo i Moses nu kong cu chim hau ti lo kan chim cang. Deborah zong kan chim lai lo, Rahab zong kan chim lai lo. Sinain Abigail le Esther zong cu chim hau ti lo kan theih tukmi si. Abigail zong kan theih tukmi si sinatein Abigail i a fim tuk ka vun tinak te zawn tlawmpal te belte a fimnak nih a chungkhar a va pawl kha a save na a khamh hna. Nufim tampi nih Pathian an ṭihzah bu lawng si loin an chungkhar lawng hmanh si loin miphun tiang ram tiang kha an khamh khawh ve hna timi kha Bible chungah tampi um ve. I cu chungin Abigail zong kha kan theih bantukin a vapa cu mihrut ti bak si Nabal ti si. Sinatein David nih David a thlahtu pawl amah sin i rianṭuantu pawl rawl a va hal tikah khan a pawṭam tuk lio ah khan ṭha tein a rak welcome lo. Pathian zeihmanh cucaah cun a thinhar tuk i Pathian min bakin thisen lak aa timhmi kha si kaw. Thisen lak hmanh aa timhmi David siangpahrang a lungthin a lungthin a ṭhumh a ṭhumh khotu cu Abigail si. Zeitindah a ṭhumh? Samuel pakhatnak 25 chungah khan kan rel ahcun ngaih a nuam tuk. Hi mawhnak hi, hi palhnak hi keimah cungah tlung seh a ti. A vapa mawhchiat dingmi si, a vapa palhnak vialte kha keimah cungah tlung ko seh a ti mu. Cun na salnu ka bia te hi ka ngaipiak tuah a vun ti. A vun lem cu siangpahrang a lem ka ti tikah a ṭha lo lei si loin thisen na kut hi siangpahrang na si te lai i na thisen a nehmi kut cu na, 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 a si kho lai maw? Hei ti phun khin ti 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 ti. Cucaah cun David nih ni ni khat khat zongah rak ka philh te hlah ti a ti bantukin Nabal cun a va kal i ei ding a pek dih tikah David khat tluk Pathian min sal Pathian min bakin chet aa serhmi zong kha a timi zong kha aa let aa let aa let i an chungkhar kha an safe. Mah belte Abigail i a caan te i a fim ka vun ti chin chap rihmi cu kannih siselaw inn ah ka tlung lai i ka vapa tho tuah mihrut pa nangmah ruangah hiti hi kan si hi kan chungkhar kan thi dih nik hi zei ruangah dah hi bantukin na um tho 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 kan ti lai ani kha barbecue rak rawh i zu te he rak um dawh si rak cu sa sa tuah ti cu Bible chungah khan a rak ding a rak ding i a ri cu cu ruangah zurit lio zurit lio kan va le kan sik khi cu alaka si a theih cu zurit zuri theology hi ka theih thiam lomi belte pakhat belte zu nan rit lio ah hin pa pawl hi zahan cu ka ri biachia nan chimh le mi nan sik ah khin zahan cu ka ri tuk i Falam tong cun ka lu le ka taw khal ka thei lo. Zeihmanh khi ka hngal lo an ti. Cucaah cun rak ka ngaithiam an ti. Sinatein nan zurit lio ah nu nih kan lungtling lo i kan vun chimhmi bia khi cu nan cinken taktak si. Bak kha zuri theology kha ka theih thiam lo mi si. Atu tiang ka theih lo. Bak kha an lungtling lo i an din ṭhan. Zahan in a chimhmi bia kha zei din he? Chim ṭhan tu ah. An i cinken mi kha ka khuaruahhar mi si. Okay, cucu va um ko seh. Cucaah cun Abigail nih khan kha caan a zurit lio ah a chim ahcun a laka si ti a theih caah zan kha thinsau tein a hngah. A thaizing an pa zu ding ti lo barbecue zong vun dih pah cang zu um ti lo hnu a vun chimh tikah khan a lau tuk i a zeng i nihra hnu ah khan a thi. David nih van ṭhat a ti ve i cheukhat nupi dawh pawl an va zik tikah thih lai ti zohmi zong kho men zu. Ca tikah khan a va thlah i anih zong nih khan okay ti a rak zulh colh ve ko i an nu pawl he siangpahrang nupi ah a cang. Pakhat a dang pakhat cu Abel khua nufim pakhat mi nu te hi ka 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 uar takmi si Samuel uk hnihnak 21 in 22 chungah tawinak in David kha Sheba ral a tho Sheba nih khan a doh a doh a doh tikah khan Abel khua an tli a tawinak ten mu mah nin nok rel than te ko law an tli an tli Abel khua kha an tuk nik Job nih Joab nih a tuk nik i ralhrang zong kha khi an khua kha a den lai kan ti lai maw a hrawh nik mah tikah cun nufim nu pakhat um ti cu a min zong cu tial si lo hoi tutan tu chan sal cu tial tu ko lai na tin nufim nu pakhat um ti bak si nufim nu um i nufim nu nih khan hey hey Joab ati au i ka hin rak hruai tuah u ti Joab na si maw si bia rua kan in duh okay zia kan nang kan Abel khua cu a hlan in bia in dako thil hi kan rak dongter lengmang zei ruang ah dah hi khua hi mati hin hrawh na tim ati keimah hi a Bible chungah cu a bia tete aa dawh tuk ka vun chimh thiam ti lo i si kha tikah khan zia hrawh ka timh ṭung lo zia Israel mi keimah hi daihnak a duhmi nu ka si ziah mati hin Israel miphun sinah nan ti hnik a ti tikah cun silo e hrawh dih kan i timh lo e Sheba a lu she cun zeidah na duh Sheba a lu okay Sheba a lu kan pek lai ti a khuami pawl kha auh hna i Sheba a lu cu an tan i pari zei lo in thlak i ral kha a dai i an khua vialte kha thihnak an luan nufim kai nak ma tin rak rel ca cucaah cun nufim kan timi pawl Bible chungah nih an chungkhar zong an safe an chungkhar zong an khamh an miphun zong an khamhmi Bible chungah hin tampi an um Pathian a ṭihzahmi le anmah nih Pathian nih pahrang a pekmi fimnak he dawtnak he chungkhar a dawmi le ram a dawmi nu tampi an um. Cucu kan hmanthlak caah si ve seh ti kha vun chim ka duh. Cun nuhrut an si ah nuhrut nih anmah kut lila in inn kha an hrawh ti si cu. Zeitindah inn cu kan hrawh lai? A building pi kha cikcek te va hrawh cu si loin a chung kan bawa kan life kha kan hrawh ti duhnak kha va si. Zei thil nih dah a hrawh tampi chimh ding um lai na tein tawi tein kan ka vun chimh lai i kan ka ṭialmi kha si i zeitindah a hrawh khawh holh chia kha kan chimhmi nih biachia kha kan chimhmi nih kan thin a tawi tuk i kan pala pale kan nu le pakan zong kan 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 khuai khawh ve kan khuainak in cucun mah zawn lawng ruah tuknak in keimah ka nom ah a za tiin chungkhar zong ka usaih ti lo va le zong ka usaih ti lo kha bantuk pawl nih khan cun too much TV too much shopping too much Facebook Facebook tam tuk phone online thil cawk Online thil cawk kha a sual tinak si loin kan budget zong zoh lo, uar tuk lawmmam ti bantuk, luan tuk lawmmam ti bantuk umnak in cun a ba zong in ngeih thluahmah, thathut, itam in sital nang in um i inn lei zeihmanh zohkhenh huam lo, tuah huam lo, kha vialte nih khan mihrut mi nih khan Pathian zong lei zong ah aa kal lo kha ti khan mihrut nih khan a chungkhar kha a hrawh ee ti si. Nanmah nih sermon ning tampi a um ko lai tiah ka ruah. I cuzat kha si ko sehlaw va le cung i nu i kan ṭuanvo ka ti lai maw khakha kan vun zoh lai. Pakhatnak ah zahan i ka chim biahalnak um ruangah zahan ah khan tawi ka chim cang. Nihin zongah devotion kan hruaitu zong nih chim. Va le upat ding timi kha Bible bak nih a kan cawnpiakmi si i kan rak vat lio ah a mui dawh ruangah kan rak vat si kho. Hlasak a thiam zongah si kho, an rak rum ruangah si kho, a kan pesa what zei bantuk va si selaw a ruang um in kan rak vat ko lai. Sinain kan vale zong cu an dawh zungzal kho lo, an rum zong an rum lo kho, rianṭuan kho lo ti bawah zong a cang khomi an si. Something maw thil pakhat khat a cang khomi kan si. I hika ah hin no reason, reason um lo. Cun upat a tlak ruang i upat kha si loin a tlak maw, tlak lo maw, a tlak pek, tlak lo pek, a thau pek, thau lo pek, a tawi pek, tawi lo pek, a din pek, ding lo pek, a zei si paoh ah khan ka va a si ruangah khan, na va a si ruangah khan upat ding ti kha Bible i kan cawnpiakmi si. Cucu a har ngai ve hoi cu minung sinak in. Asiah nu pawl in vun in hal selaw na vale na upat maw tiah homan ka vale zei ka rel lo na um ṭung lo ah ka vale ka upat ko tiah kan ti dih ve ko lai. Asinain kan upatnak kan langhter ning tu ah khan kan bau deuh ko rua tiah khan ka ruahmi si. E pa pawl zong nih khan nu pawl kha nan vun kan ti ve te ko law vun vun kan chap piak te u law zeiti upat hi dah zeiti vun i chimh hi dah nan duh timi kha caan um selaw cu tawkfang nawn vun vun chim u law ka duh ngai e ka tin vun in chimh ding ah cun caan um ti lai lo caah discussion caan ah maw nu pawl hi cu hitin hitin nan val hi kan upat u law kan duh timi kha kan chimh u law ti cu ngun kan bawm u law pa nan lungthin kha theih kan duh ngai timi kha chim ka duh. I cu ca kan relnak kan le kan hmuhnak in kan ṭialmi si caah khan mu. Cucaah cun no reason upat tlak lo zongah ca thiam lo zongah a thiam zongah a ngat bu a hrut pah zongah hrut lo pah zongah a zei va si zongah ka va ka pasal si ruangah ka pasal sinak kha ka va sinak ruangah khan ka upat ding si. Jesuh Khrih tang i Jesuh Khrih kan upat bantukin ti a si caah khan mu Jesuh Khrih a tel caah khan Jesuh Khrih tangah kan i dor bantuk khan kan vale tangah khan dor ding a har ngai cu. Cucaah cun tuah khawh i zuam ding si. Cun a dang kha cu upat cu zeitindah si kan langhter khawh? Ṭha tein kan chawnhbiaknak in siseh, cun ṭha tein bia kan lehnak in siseh, mithmai ṭha tein kan chawnhnak in siseh, cun zei ka ti lai, an thil tuah ṭhatmi ah recognize tuah thazaang peknak in, cun an ruahnak thil ṭha an tuahmi zongah dirpinak in, an sining cohlannak in, anmah theihthiam piaknak in kan upatnak kha kan langhter khawh. Kan upatmi hna cu thil sual an tuah sual man ah it's okay ti kan hmang ngai cu mu. A poi lo cu kan theihthiam ko hna kan ti tawn. Cucaah cun kan vale kan upat ning ah khan cucu kan i harh tawnmi si rua tiah ka ruah nu pawl mu. Cun dai tein let lo tein kan umnak zong in a caancaan ah khan khakha kan upatnak kan langhter khawhnak pakhat si ve. Cun thil hmete zongah vale kan hal kan pa zeitindah na ruah tiah kan i tinak zong khi kan respect kan i langhternak a si. Evi nih zahan i kan chimh bantuk khan a vapa kha a hal lomi kha a poi ngai. Cucaah cun thil hmete zongah natein a caan um ve, nu le zong nih kan theihthiam hau ve. Rianṭuan rak ba tuk i rak ṭin lio ah kan pa ma cu cawk ka duh ti khan cun a caan ka si bak lo. Rawl vun ei pah, kaa thaw pah, biasuang nuam ngai lio ah cun chim u law, everything is okay si ko cu. Makha kanmah nu pawl zong nih kha a caan kha kan vun theih hau. I thil hmete kan tuah ding zongah, online thil kan cawknak ding zongah leiba a thli te ngeih kha fawi ngai cu. Cu tikah khan kha bantuk thil tete hme tete zongah kan pa zeitindah na ruah ka duh tuk ve le mah hi ka duh tuk ve i na ka ka cawk kho lai maw tiah kan ti si ahcun an lung an nuamh tuk lio le an lung ṭhat lio ahcun sian lomi zeihmanh an ngei lo. Kha kha kanmah nu le pa zong nu zong nih khan a caan kan theihthiam a hau i thil hmete zongah kan vale kha zeitindah na ruah Bena ah te magazine an kan zawt lengmang or thil an kan zawt lengmang thil tuah dingmi tete um. Laimi pa ka palh kho men maw? Atu hi kai generation a ṭhangmi pawl si loin kanmah keimah kanmah chan tu nu le pa pawl nih cun mi lakah hin nupi tei ngai um hi kan duhmi si. Si maw pa pawl? Singa bana si pa. Nu nih nan duh deuh cu. An pa nih tei tuk timi kha maw? An nu nih a tei tuk ti khi nu. Nu nih nan duh. Eh, rak kan chim ve ṭhan te law nangmah caan te ah khan. Laimi cu thaibawi kan ti Mizo pawl nih thaibawi an ti inn zong ah rawl a chuan nau zong a puak e nu rian vialte a chuan khi an nu an nu nih kal hlah ti si cun a kal lai lo ti mi lakah nan nang cu Laimi pawl kan i capoh ning khi chelkhat chelkhat te ahcun tlawmpal te kan ralrin hau ko rua ka ti tawn mi cu an ni cu a kal ngam ṭhan lai lo hi ni cu ti bantuk mu a herh lo mi bia khi mi kha mi sa mui ra bo khitin khitin tu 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 i ti bantuk khi a caan caan ah Laimi pawl kha kan hmang ka cucaah cun mi lakah pa nih an nupi a uk ngai a tei ngai timi kha pa nih nan duh ko rua tiah ka ruah ka palh zong ka palh kho cucaah aha Kan duh pah ko. Oh, si cu. Cucaah cun a nia le a caan kha a um i pena i kan pa nih kha lawi cang usih te no hi ah kan vun ti phan tuk kha ani kha upat lo an ruah ve caah khan kan pa tlawmpal tein ka hlak lok ti bantuk i vun chimh silo le okay tiah ti bantuk pena thilri cawk ding zongah ka chim tawn vok kawlram ah vok te kan vun kawlram zong hi vun kir pah usih lung zong a leng i vok zeihmanh nu nih rian kan ṭuan lo a tlangpi in mi tam deuh cu an ṭuan kan ṭuan lo vok hi kan i zuat i ar hi kan i zuat i ar an rak kan cawk ding zongah maw vok an rak kan cawk ding zongah maw eh um ta rih kan pa ka chimh te lai hi zetin kan pe tuah an ti zongah a pa ka hal ta lai tiah kan i ti ter i zan bak ah ṭha tein kan chimh ar hi hi zat kan ngei aw vok hi a phuai ah hi zat a si hi zat a si thong som nga hrimhrim tang cun a ṭhumh lai lo a zi a khiah tu kha nu kan si a thaizing ah khat an rai ei kan pa mu vok a phuai man zong hi a fak tuk a ti le kum thong som nga lo cu siam bak lo a zi khia tu kha nangmah na si sinate nan pa min kha na hman mah bantuk kha pa pawl an duhmi si kan pa nih kan pa nih ti lengmang kha kha anmah bochan kha si ca khan a si rua tiah ka ruah a si lo cu nan rak nan rak zei lo ṭhan te khawh khi a tam tuk sual lai i cun nu cu a va nakin degree lei ah zong maw fimnak lei zong ah maw cawnnak lei zong ah maw a va si zong ah behind the screen a nu lei i dirh thiam kha a biapi ngai fawn cun kan theih ve dingmi cu va le lungput le ziaza le duhmi duh lomi kan theih a hau ngaingaimi si. Pinah kan va le kha a thinsau tukmi a bikin Hakha va Hakha mipa pawl cun an ṭha tuk ti si cu kan i Falam pawl sinah cun maw cucaah sarua hi GS nu le keimah zong cu Hakha kan vat hi maw Hakha pa pawl cun ṭha ti si cu Falam pawl nih kan i ti ve nak ah maw nan va mipa pawl hi an ṭha tuk tiah kan i ti an chimh lengmang tawnmi si i Natin ṭha tukmi zong kha minung si caah thinhar caan a ngeih ve ko. Thinhar caan le duh lomi thil te kha a ngeih ve. Cucaah cun kan va thinsau tukmi zong kha a thinhung caan a phan ding ahcun kha a zia kha theihpiak a hau i stop sign a si. Vale nih a za cang holh ti hlah tiah an kan ti ahcun zip Aho traffic i zo lo traffic traffic mi point ki au a ret zungzal cun ho man kal kho ti lai lo cu a sen caan cu um ve cu mah nih khin a sen hlan ah yellow um e kha kan nu thin hala hi holh ti hlah an ti cu yellow si mah dik holh ti hlah an ti cun red caan si mah red a vun dih hnu ah khan cun a green than thluahmah green than thluahmah khaka khan vialte khan phomh ciammam than ding kha si ve lungtlin lonak vialte chimh than dingmi kha a green caan ah si kha ruangah khan pa zong nih kan nu hiti ka ti cun a lung a fak ve hiti ka ti cun a thin a har hiti ka ti cun a tap hiti ka ti cun aa lawm ti pakhat le pakhat kan i theih cikcek dingmi kha a biapi tuk tiah ka ruah. Cucaah cun stop sign kha ho cio paoh ngei usih ti kha ka vun chap duh. Cun va le thil ti khawhnak upat thiam zong kanmah nu le zong nih kan hau. Bena cheukhat cu Malaysia nan rai inn rep nan thiam ngai cu. Cheukhat cu nan thiam lo. Cheukhat rawl chuan nan thiam. Mei te hna an remh thiam ahcun paisa tampi aa sep cu. Wow, midang hlan u si law tam lak te kan dih lai kan pa na thiam ko e ti cun a kawl thluahmah lai remh ding kha mu a um ti lomi zong kha a remh thluahmah lai ngakchia kan si ko nu le va cu nuva hi ngakchia kan si peng ko ti ka ruah keimah ka ruahnak ah chikkhat hiti ah hin thinheng hiti ah hin lunglawmmi kan si caah khan kan kum khi a tar thluahmah ko na tein ngakchia te hi kan si peng tiah ka ruah i cu ca cun kha zong kha tha kan i kan theih kan lawmh kan thangṭhatnak in upatnak kan langhter cun bia an chimh lio i rak chimh kan kan mang ngaimi belte a ṭha tuk rua lo. Cheukhat le bang cu khati kan chimh kat ahcun chim law law an ti an chim duh ti lo. An vun philh i an vun kan hal bel ti ahcun vun correct ding si. Sinatein khakha nu nih kan i ralring ding ah ṭha rua tiah ka ruah. Cun crying is a woman response to feeling unloved. Nu nih kan ṭah tikah hin na ka dawt lo, na ka care lo ti feeling kha a um deuh cu. Pa pawl an thinhar ahcun na ti disrespected a ka upat lo. Tuah hlah ka timi a tuah, kal hlah ka timi a kal, thinharnak khan a ka upat lo tiah khan a langhter e ti si. E kanmah ten mu va le lungtlin lo bu i kal va le lungtlin lo bu i kan tuah chih lengmang ah khan a hnu ah khan kan cungah kan cungah an i cinat ve lo i ruah lo pin ruah lo thil hi voi khat ah aa khong dih lo cu i ṭhennak zong cu hmete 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 khan a kal a kal i hnu ahcun i ṭhennak tiang khan a chuak kho. Cut midang va he tahchunh lo ding ti cu a kan dihlak kan theihmi si. Mizo cauk ah ka rel i pakhat in pakhat nu hi an pa hi kan pa Muanthlang pa Muanthlang Muanthlang ka ti ko lai mu Muanthlang pa cu Muanthlang pa na tluk lo ee ti zungzal Muanthlang zei si Muanthlang kha ma khan a chim zungzal na tluk lo ti zungzal le voikhat cu Muanthlang pa an thlang Muanthlang pa rak kan leng tuah ti rak leng kan nu nih hin nangmah hi na tluk lo a ka ti zungzal i kan zoh tikah hin kan tluk lo hrim ko kan tluk hrim hrim lo sinaten aw kan hmuanchak nan si i kan hmuanchak ti nangmah zong nih khan na nupi nih khan hmuanchak pa mu amah ca cun hmuanchak pa hmuanchak pa na tluk lo ti an in ti ve zungzal kha ka rak theih tawn cucaah cun rem na lungtling si ahcun kan nupi le kan nupi hi i thleng si ca mah nu bak cun mi an vapa kha midang va he khan a tahchun ti lo ti si ca cun ngakchia zong tahchun kan duh lo upa zong tahchun kan duh lo ka cu tampi chim hau ti rua lo tiah ka ruah mah khan hika hin ka tial ti lo i nu le va kan thin har tik zongah khan ka dang ka dang ih lo ding ti si i USA cu inn a tam tuk tikah khan tam tuk a um tikah duh lungtlin lo ah cu ihnak ding tampi um Malaysia bantuk si lo Malaysia cu khan khat rawl einak ihnak e khan a dihlak bak si i rem zongah i rem lo zongah khan ih si USA cu e khan zong a um living room zong a um basement a um khan thum khan li um i lung i hmuh lo caan paoh ah dangdang ihnak a um i makha lungruah tuah lo ding si an ti khi nuva kong ah hin a ruang cu na thin na thinhar zongah Bible nih Efesa 4:26 chungah na thinharnak ni tlak pi hlah ti si har ngai cu sinate khan kedang pakhat ah khan gajen pakhat ah khan it thiam ko u ti hlan lio ahcun tung zel hi ka rak ti tawn i pakhat nih thinhar tuk i ka lei ah tung pakhat nih thinhar tuk i ka lei ah li tung ne li cu ka hawinu nih an ke le an ke an i tong kho rih ti si cucaah cun nga seh ku bakin ih ding si ti nga seh nga cu ka lei am cu mu backboard um lo ca si nga ku cu ka lei bak a hoi lai i ke zong aa tong lai lo zeihmanh aa tong lai lo sinain kedang pakhat a si ahcun aho me zan khuadei ti cun it kho lai i ti cun it kho lai i ramer caan um lai cu mer caan um lai ah cu kan i touch ṭhan ahcun dei lei ahcun lunglawmhnak chuak ṭhan te ko lai. Khika len i ahcun nangmah lawng ka len hoi zongah nangmah lawng si caah khan i rem ṭhannak ding caah khan a ṭha lo ti si. Cucaah cun kedang kedin lo ma nu le va cu ih ding si ti si. A rang nawn in ka kal lai mu. Cun chungkhat salo hawikom le fale nakin amah kha biapi cem ah chiah ding si ti si. Pa pawl an lungtling maw? Hitin ti, your husband is to be number one in your life after God. Pathian changtu ah khan na va khan na chiah lai, pa zong nan si ṭhiamṭhiam, na va na nu, Pathian changtu ah cun nupi chiah ve ding maw? Na si pa nih pa pawl nih chimh lem lo ahcun ka ka vai. Pa zong nih nan kan chiah ve lai ka ti duhnak si cu nu zong nih Pathian changtu ah va kha a biapi ah chiah ding ti and he needs to know it and everybody needs to know it too ti i hi kei zong ka palh rua tiah ka ruah. Fale kha usa kan pek i fale kha kan take care nak khan kan vale kha kan kan philh to kan philh ti cu pahnihnak ah kan chiah tawn i kan vale nih khan kan fale tu kha an rak tawen tu zei se an rak jealous an rak nahchuah tawn kan fale kha. Kannih nih ka rak ruah dan ahcun amah he kan ngeihmi fa a si caah kan fale kan vun take care mi kha amah tluk tein khin kan rak ruah. Asinain hika in ca ṭialtu Paul nih cun a si lo ti. Number one ah khan na vapa pa zong nih number one ah khan na nupi chiah ding kha a si ti a biapi ah khan chiah ding si ti. Cun chungkhat nu le pa u le nau an i tel tuk ahcun nu le va karlak ah buainak a chuak kho tawn caah nupi le va le hi biapi cem ah chiah ding si ti si. Kanmah zong nih ni khat khat ah mother in law kan si ve te lai. Kan fale nih van nupi an ṭhit tikah a pi ka si ve te lai. Kan nih kan si cio dih te lai. Cucaah cun tunai David zong nih a ti bantuk khan va an ngei cang ahcun authority kha tampi anmah kha kan pek lai i advice belte thlacamnak in pi le pu ṭha sinak ding cu thlacam piaknak lengmang in pi le pu ṭha kha kan si khawhmi si. Cucaah cun a ti sik in kan va tel tum tuk nan nan pa le chung cu cutin si ti fanu le an va le um lo lio ah telephone che ti bia tuk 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 va le um lo kar ah fanu kha chawnh nupi le um lo kar ah fapa kha a nu nih chawnh bia tuk bia tuk an rem ṭhan kho ti lo. Laimi makha a tampi um caah mah hi cu kan hlot dingmi bak ah ka ruahmi si. Va le zong nih nupi kha chiah ding, nupi zong nih va le kha Pathian siar lo ahcun, Pathian tiam lo ahcun number one ah a biapi ah kan i chiah ding. Cuti kan ti ruangah kan chung le kha kan duat lo si hrim lo cu. A ruang cu pumkhat kan si cu. Pumkhat an si kho ti lo cu midang he cun unau he pumkhat si kho lo cu. Cucaah cun a lengmi kha kan i telh tuk tukmi Laimi hi kan hlonh thluahmah a hau ve i thlacam piaknak in advice na pek duh le pek a za. An duh le an tuah lai, an duh le an tuah lai. Kanmah nih pastor to auh a hau tawn. Cucaah cun kan i telh lo ding kha a biapi ngai. Cun ṭha tein rawl ti le ram cu chim hau ti lo, thil ṭha an tuah caan ah thangṭhat ding. Good job tunai kan ti kha mu, ngakchia bantuk an si, thangṭhatnak in upatnak kan tuah kho. An duh lomi belte ngakchia bantuk in sikcak an duh lo. Cun vale nih a caancaan ah lung lung buainak maw thil khuaruah duhnak te anmah tein titanh te um an duh caan um kha bantuk ah khan theihthiam piak ding. Vun chawnh zongah an kan ti ah khan oh khua a ruah duhmi um tuah a duhmi um tiah UNCAT nih minung thongkhat research tuah i pa pawl nih nupi an duhnak kong an thang hi hi ti ummi nupi kan duh tiah an tinak a um i tlawm pakhat nih te lawng ka hin ka rak tenh i nanmah i vun in hal ning law tampi chuak lai na te khan an duhmi cu rawl chuan thiammi nupi kha an duh. Kei ka qualify lo, rawl chuan ka thiam lo, natein ka zuam ve lai. Thianghlim tein ummi nupi an duh ti si. Mah thianghlim ah hin Laimi pawl keimah zong kaa tel i zan um zan ihnak in chun nitlak um kan hmang ngai cheukhat khi mu. Nu hi zeitik caan ah kan i ṭam ah ṭha hnga tiah tiah cun a taktak ti ahcun kan vale zanlei an rak lawi caan te ah khan special tein sen dikdek tein dawh tein mui tein kan rak i ṭamh ding khi rak si nain mah kha kan kan ṭamh tawn lo. Holy pa hmanh nih mi cu ruah lo pin duh ve ngai cu. Hlan ah cun Walmart kan kal kha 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 hmaiphiah zong hau lo kan kal lai ti kan i hnawh peng. Hmaiphiah lo rumro Walmart kal cu nangmah pen ningzah lai cu khoi ka vun ti a hngah ding kha aa harh tuk caah khan a poi lo cu hmaiphiah lo zong hau lo hau lo ti atu cu si ti lo. Kan fale an tlah cang ruangah maw si hnga zan le hi cu dawh nawn te nan i ṭap ah ding khi si nu cu hei ka ti ve ci cang ah ka chim duhmi cu a kum hra si cang i cu kum hra hnu lawng ah cu bia cu a chim caah aw an an ṭialmi hi a rak hmaan ko lai hi tiah ka ruah. Kan i kan i ṭapmi hi nu tampi cu rianṭuannak ah sitang te i va kalmi khi khaka mi ca na ṭapmi si si ko lo maw? Pumhnak ah kan ra i aw Pathian kan respect nak ah ṭha te a zoh le tok cun kan i ṭap dingmi si si ko na tein midang ca ai kan i ṭap caan khi tam ngai cu. Cucaah cun zanlei ah Korin khua pawl hlawhhlang pawl kha zanlei ah an i ṭamh ti si. Zanlei an i ṭam an dir i cucaah cun Paul nih nan nunnak cu Pathian biak nan si tiah a rak tinak kha hlawhhlang thongkhat a um cu mu. Zanlei ah an i ṭan si i pa khan rak chawnh hna ti si cu. Oh, nu le va cu hlawhhlang si ding si ko innchungkhar ah cun nu le va karlak ah ka ti mu. Hlawhhlang ti cu nan theihthiam cang ko lai, tampi chimh khi hau lo. Hlawhhlang pawl zei ruangah pa pawl kha an rak sawisau timi kha cucaah cun nu zong nih khan kan vale pawl kha a ṭha lei ah si cu hi cu pa paohpaoh nih an duh cu sexy nawn te hna zong an duh lai. Sexy caan cu zeitik caan si? Zanlei khi si ko. Zanlei, zanlei. Okay, chap ti lai lo mu, sau tuk lai. Cun kan i ralring dingmi pakhat belte cu a har ngaimi pakhat cu pakhat cu Laimi pawl nupi le tei nan duhmi pakhat te vun chim ka duh rihmi cu mi lakah mileng kan ngeih lai. Coffee kanmah tein coffee kan theih ve ko cu mu coffee maw kan serh lai ti maw kan lak piak lai ti kha kan rak tuaktan ve cia ko mi khi. Hei kan nu coffee na rak ser lai lo maw? Coffee bak ka chiah bak khi duh si ti. Maka nupi an hawi le kha ṭha tein rak chawnhpiak an duh pin ah an hawi le kha rak welcome i ṭha tein rak tuahmi kha an duhmi si. A hawi lakah kan nu hi ka kut tang bak ah ka chiah ti pungsan khin mon ruang hnga. Maka pa pawl nih an duhmi si. Kan timh ve ko, kan theih ve ko mu, tuah kan i timh ko zongah khin vun tai ngai nawn te khin khi na tuah lai lo maw bantuk kha an ti an langhter tawn. Cun voikhat te nan ka peknak ah nan va nupi le zong cu birthday zongah maw mother day zongah maw laksawng nan cawk piak lai cu ti pakhat pa nih ah ka cawk ti lai lo lung ka cawk piak ti lai lo ti hua zia ah ka cawk piak i a thin har tuk e a duh lo tuk e ka ka cawk piak ti lai lo cucu ka mawh maw ti kha ka hal. A rak online zong a rak zohmi zong nan um a si zong le a chia leng ka chimhmi si lo ve. Okay. Vale nih an kan cawk piakmi thil kha na duh lomi khala va si zongah na duh lomi thil te rak si ko zongah laksawng in an in cawk piak si caah number one pakhatnak ah cun lunglawm tein cohlang ding kan si ti nu nih khan. Cun a pahnihnak ah tu khan kan duh lomi khala le kan rak neih tukmi khala si ahcun a hnu ah cun a dang deuh khala rak ka cawk piak law a ṭha lai hi cu ka ngeih cang banya ti khan maw kan chimh ning khi si. Pa zong nih khan ka nupi a duhmi hi zei dah si, a duhmi khala hi zei dah si, a uarmi hi zei dah si ti theih kha i zuam ve ding si tiah ka hei ka hei leh i cucaah cun i kha bantuk caan zongah nu nih hi tluk thil tam lakah a hi ngelchel hi na va lak ti bantuk kha kan ti tikah pa pawl nih khan a hnu ah khan cawkpiak an kan duh lo caan zong kha um. I Valentine's Day te na February ni 14 te na hin zeidang zeidang cawk lo hmanh ah rose pangpar pakhat te nan kan pek ah khin meaning tampi um ko maw? A sen nawn te, a uai nawn te kha cu kan pe lo lo. Kan nu hi uai pah cang ti pungsan. Cucaah cu nai nai Grand Rapids zong ah Paul te Khrihfabu zong ah ka chim i Father's Day zong ah nupi le pawl nan kan dawtnak he nan kan ṭhit lio ah cun rose pangpar va si seh law pangpar hi an dang phun dang a um natin an par lio cun an i daw dih. Cucaah cun nupi le zong hi kum 17, kum 18, kum 19, kum 20 kan si lio ah kan mui aa dawh pek sinpi pek sinpi lo pek kanmah zawn te khin kan par cingling lio te si i mah lio nan kan ṭawhmi kan si cu mu. Mah hnu uai dengmang ṭawhmi zong cu kan va um ko lai dah tlangpi in mu. An tlangpi in kha lio Bible zong nih na no lio na ngeihmi na nupi ah lungtling tuah lungtling law ti si cu mu. Mah i a mum nawn te a par dengmang a par dawh lio te in an kan ṭawhmi kha ko te. Caan a vun rau a vun rau an vun rau a vun rau tikah khan thil nan thinmi kha ti nan toih ti lo zeihmanh nan tuah ti lo ahcun a uai lai cu, a thi lai cu. Cucaah cun kan par ṭhanter tuah u. Ti kan toih ṭhan tuah u law dawtnak bia te hna touching tonight Sia Davis nih ti zong kha maw mit in kan hmuh lai, hna in kan theih lai. Nan kan touch ahcun kan lungthin dihlak he nanmah sinah khan a um lai i zei pa dang hi an ri dawh zongah an body a ṭhat zongah ṭhawng ṭhawng mawng mawng an si zongah zeiti hmanh ah khin kan rel lai lo. Mah kha pa pawl nih khan cucaah cun voi kan par kan parter ṭhan tuah mu, kan parter ṭhan u, ti hi kan toih lengmang mi aw hi kan pe lengmang u, nan bia in nan mit in nan tuahsernak in ti kha a vun et ka duh ve mi si. Cun ka pa lei kong ah khan Martin Luther nih a ti, mah zong cu a har ngai ve lai na tein kan i zuam hau. Let the wife make her husband glad to come home. Kan vale rianṭuan in an rung tlung tikah a ti, lunglawmter lunglawm tein lunglawmter ding kan si a ti. Cucu a biapi ngai tiah ka ruah. Zei zei ruang ti cun hitin caan khat caan khat ah cun kan vale rianṭuan lo kan si ahcun i rak ṭamh pah in thianghlim tein duh tein kan rak don ahcun an bak an thabatnak kha tampi a release ve lai cu mu. Hnok tiktek phone ti zei maw tiktek in kan rak um ahcun an bahnak zong kha a zual deuh lai i an rak tlun tikah kan rak don tikah keimah zong si ve tawn, mithmai panh tein rak don lo khan na tlai tuk ṭhan hoi hei ti. Cun khuika na kal pah na tlai ngai he hei ti a rak luh pah khan thil cawk ding kan timi khan a rak cawk pah maw hei ti cun ziah na ka khawl hmasa lo hei ti an rak ṭin bak ah khan a piat ṭin khi zei ka ti lai mawhchiatnak he kan rak donmi kha kha wat kha si lo ding kha a rak si. Mithmai pan tein ṭha tein na ba maw khoi tiah ṭha tein kan rak chawnh kha an caah inn rak ṭin ding kha an i ngaih tuk dingmi te kha si. Cucaah cun kannih nih khan ziah tu tiang tiang na tlai khoika dah na luh pah na rak cawk pah lo kan timi kha na philh maw ti bantuk i mawhchiatnak in kan rak don caan caan ah cun um kho tawn makha kan ti lo dingmi si ti si. Cun adika cu kan cun kan hobby nu le va piatana a dang tampi lakah pakhat cu kan tuah duhmi aa khat lomi khi a poi ngai tawn. Bena cheukhat nih bawhlung chuih zoh huam tuk an um lai. Pakhat nih table tennis, pakhat nih kha ah khan nuva kha kan duhmi le kan zoh duhmi kha aa khat lo tikah ṭhutṭi te hna khi aa rem lo i pakhat hika lei ah pakhat hika lei ah mah le phone le Facebook tein kan um tawn. Khakha cauk ka relnak ah le ka ngeihmi an chimmi pakhat cu pakhat nu zong an nuva an mah nih khan a hlatter ngai cu zan ah khan an pa nih a duhmi Agaza sport kha a zoh nu nih le a zoh duh huam a huam hrim lo a hnu cem ah nu nih zeitindah a sung phiat ti si cun okay kan pa he ka zoh ti ve lai ti a vun ṭhu ve i zeitindah si tiah khakha ati anni zeihmanh thiai lo ca an pa nih kha a nuam tuk i hitihin si hitihin si sport hitin si ti khan a chim a chim i huam lo zong te khan tin a ṭhutpi ve tawn i a zohpi ve tawn i a hnu ah cun amah duhnak lei zongah khan an pa kha a hruai kho ve ti si. Cucaah cun kan uatna aa khat lomi thil nih khin a caancaan ah cun a kan hlatter chinchin tawn caah pakhat le pakhat kha i naihniamnak ding caah kan va zulh kha a vun hau ve ti kha vun chim ka duh. I Martin Luther nih hnangam tein na umpi khawhmi nupi thianghlim Pathian ṭihzahmi le naih ngammi na nunnak le na taksa caah zumhtlakmi ngeih cu man loin Pathian pekmi rosung a si a ti. Pa pawl nan yes kho lai maw? Pakhat lawng nih yes ti. Cu bantuk nupi kan ngeih ahcun ti Pathian thluachuah a si ti kha pa pawl zong nih vun ding ah khan ka vun chim duh ve mi si. I marriage lai ah chim ding tampi um i marriage lai ah pakhat belte kain ka tial lo nain ecclesia budget zei si ecclesias kha phungchim thu 4:12 i makha cu marriage lai ah ka duh ngaimi pakhat a si. Rachel Niang nih hmasa cem zan i a lai ah Jesuh tiah a sakmi bia bang khan hika phungchimtu ti si maw Ecclesiastes kha phungchimtu 4:12 kan rel tikah cun hrihrual thum kha a chim. Hrihrual thum si i hri kannih cu Falam ṭong in hri khau kan rak ti kan ngakchiat lio ah hrihrual thum i an rak hrualmi khi cu a ca a har tuk. Atu zongah hri hnih in kan phiar ahcun chikkhat te ah aa poih ṭhan. Hrihrual thum in kan timi cu a poih kho lo. Cu bantukin kan i marriage nak ah kan i um nu le va kan sinak ah keimah kan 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 nu pa a lai ah khan hrihrual ah khan Pathian kha aa tel zungzal lo ahcun kan pahnih lawng kan i hrual tikah khin ca hi a fawi tuk. A ruang cu kan aa ne chit kha a rung lang tuk cu. Tik a ngaihthiamnak, theihthiamnak, acceptance kha a um lo ngai cu. Kha tikah a lai ah Pathian nih khan a kan hrual chih lengmang lo ahcun i ṭhen ding kha a fawi tuk cang. Cucaah cun hika in hrihrual thum cu chah a har tuk a ti caah kan i marriage nak ah hin a lai ah Jesuh a lai ah Pathian he kan i hrual chih zungzal lo ahcun Pathian mithmai kan zoh lengmang i Pathian ṭih bu te kan kal lengmang i kanmah zong kan i remh lengmang lo ahcun a cah fawi tuk ti kha chim ka duh. Cun marriage life ah hin hitin an ti 60-40 an ti. Nangmah nih hin 60% pe 40% lawng i ruahchan ngah ṭhan dingmi kha ti si. Cun nu nih hin cauk ka relnak ah nu nih hin va kan ngeih tikah hin kan va pa ka va hi aa thleng te lai. A ruang cu a tlangval lio ah hi kuak te hna a zuk zu te hna zeimaw zeimaw um lai pumh zong a huam lo zong si kho. Aa thlen te lai tiah a rak ruahchan a ti. Pa nih cun nupi a ṭhit tikah a nungak lio te cun mi zong a ṭihzah ti um zin ngai ka ti lai cu a bo tuk lo cu kha tikah kha bantuk khan aa thleng ti lai lo tiah a ruahchan ee ti. Cucaah cun kan i khat lonak si ti. Nain kan vun i um taktak tikah khan kan i ruahchanmi pi kha an tlau dih hoi kha kha a si tawn e ti pa zong kha aa thleng ti lo nu zong nih khan a zia kha rung chuak cang aa thleng lai lo ti kan ruahmi kha kha marriage lai ah khan ka ti khan a um tawn ti cucaah cun ti nu le va kan i marriage nak ah ti va ka ngei lai i ka va pa nih hitin hitin a ka tuah lai a ka dawt tuk lai i tihin thin tin tin tiah na ruahmi kha a um ti pa zong nih nupi ka ṭhit lai i rawl chung a ka chuah a zei vialte a ka tuah piak lai i ti khan na ruah ti makha nan i piangpian lai ti nangmah nih kan pa nih a ka tuah piak lai ti na ruahchanmi kha nangmah nih tuah ti Pa zong nih khan kan nu nih hitin hitin tin a ka ti lai tiah timi kha nangmah tu nih khan a tuahtu hmasa kha si ding kha si ti si marriage lai ah okay cu cu si selaw marriage life zei ka ti lai va le upat ding an bia ngaih ding si ko sinatein lu an simi kha cu philh ve lo ding si maw Korin kuat khat hlei khat pathum chungah a lu a simi Jesuh Khrih chungah innchungkhar kha a kan hruai ve ding si ti kha cu zet lawng in pa kong si selaw fale cungah khan tlawmte ka vun kal ta lai. Minute 15 ka ngeih rih rua si si maw? Minute zeizat ka ngeih rih? 3 minute? Oh. Okay. 3 minutes si fale cawnpiak ding kha David nih sia David nih tampi a kan chimh i tika hin ka rak ṭial tampi a chet tampi ka rak ṭial ko i vun rel u law kha ah khan vun rel u ta rel nan rak rel cang maw cu ka hngalh lo i khaka chung khan tu khan biahalnak tu zong ah khan nan vun kal te lai i Fale cawnpiak ding timi ah Joel pakhat pathumnak te lawng ka rel lai. Hi kong cu nan fale kha chimh hna u, anmah nih an fale kha an chimh chin hna lai i an fale nih cun an fale chin kha an chimh chin ve hna lai ti a si. Cucaah cun fale kan cawnpiakmi, kan retheih te kan tuahmi an fale an chimh lai, an fale nih next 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 generation tiang kha a kal khawh nakhnga tui nu le pa nih khan kan fale kha kan cawnpiak awk a si ti kha chim ka duh. Napoleon bia an rak hal. Atu lio mino pawl an sualnak hi zeitindah prevent kan kham khawh lai ti an rak hal i a lehmi cu zei si ti si ahcun an he reply you begin 21 years before he is born. A chuah hlan kum 20 le kum khat in ti si. Kum 20 le kum khat va le nupi kan rak ngei cang te. A ruang cu ti ka hin a grandmother a pi nih khan a fanu a cawnpiak lai, a fanu nih a fanu kha a cawnpiak lai i nu si ding ning tete kha aa cawnpiak lai. Khati khan vawlei cung sualnak mino pawl kan sualnak kha kan kham khawh lai ti. Cucaah cun nu pawl nih hin vawlei a remhtu, a tuahtu ding le a ṭhattertu ding kan si ti kha hika hin vun chim ka duh i nau pawi lio zong in cawn khawh a si ti kan dihlak in kan thei. Behal an ṭhawng ti tampi kan theih. Caan pek kong kha Sia David zong nih tampi chimh caah ka repeat ti lai lo. E amah belte pakhat te pakhat pahnih te ka vun chimh ka duhmi cu keimah zong ka si ka palh zungzalmi awka hrang in kan hro tikah ti ka nu le ka pa hi a lungthin aa control kho lo hi ta tiah an kan ruah ti. Cun vuak tluk tein an lung a fak a ti. Kan rak hro tuk lengmang mi kha vuak tluk in an lung a fak ti. Cucaah cun awnem le biak ah khin an lung kha a rak lut deuh ti kha. Cun an IQ a ṭhatnak ding caah smiling face mithmai panh tein biakchawnh kha kan fale caah khan an thluak sangka a ong aw ti si. Chim ding tampi um kan rel u law a donghnak a si caan um ti lo caah khan kanmah Falam pa Dr. Thian Nun Piang i a ṭialmi cauk an ṭha taktakmi an um i cu chungin orhlei thluak le kehlei thluak timi kha tawi tein ka vun chim duh i a thei cangmi zong tampi na um lai i right brain right brain lei orhlei thluak a hmangmi kan fale kha an zia khat lo cu mu unau cio cio ah kha pawl kha right brain right side pawl kha an khuaruah ning kha an aw kha a nem deuh a ti an ṭha deuh tinak cu si lo ti lungnem deuhmi an si caah kan cawnpiak tikah a nem deuh in chimh an hau ti cun an thluak cinkennak kha an i harh deuh ti cucaah cun by heart an i harh tuk ti Bible by heart hrimhrim a harmi pawl kha right brain thluak a ṭhawngmi pawl an si lai. Cun mi biak le mi chawnh biak cu an thiam tuk, hawikom komh kha an thiam tuk a ti, hawikom tampi an ngei a ti. Cucaah holh an huam tuk, mi komh an huam tuk i cucaah cun mi bia cawn an i foih. Cucaah cun Bible cawnpiak ding zongah Pathian cu tukhal ban Bawipa cu tukhal a si ti cun Bawipa kha na ṭial lai, Bawipa na ti lai. Ka hin tukhal ti kha na ṭial lai, Bawipa cu tukhal bantukin ti a hmuh i hmuh nai nai theih kha anih nih khan an i foih deuh ee ti si. Cun zuksuai an huam, video zoh kha i cawn kha an huam a ti. Thil an philh lengmang a ti. Cucaah cun remind again and again kha an hau ti. Right brain pawl kha. Sinain hika lei thluak left brain a ṭhawng deuhmi pawl cu an khuaruah ning kha introverted si. An lung an lung a ruh deuh. Cucaah cun an sual tinak cu si lo nain nem tukin na ti si cun a ngai lai lo i hro i hro ah khan le duh lo khauh nawn tein kal hau ti. Na ngam ahcun tuah ti khi cu a ngah hoi lo kha ti a hro hro lo a nem tuk lo khaka a lai khauh deuh i chimh a hau mi an si ti. Thil an i cinken tuk by heart Bible zong an i by heart kho tuk caah na nolh lengmang ahcun a ngai lai lo ti. Voikhat chimhmi kha aa cinken tuk ti. Remind voikhat voihnih na pek kha a za ti. Hika lei thluak pawl cu cun biahal an huam tuk kal hlah why Why? Zei ruangah? Zei ruangah? Ṭha tein leh an hau ti. Cun amah te zong in um i carel a huam a ti. Sikan a ngei ti. Kha pawl kha left left si left brain ngakchia pawl an si e ti si. Caan a vun dih maw? Cucaah cun kan fale hi zei si poah le Pathian sinah thlacamnak ngeih peng. Hi kai James zeilo zong nih A fale caah hin zarhkhat ah voikhat kha rawl ul thlacamnak in Pathian sinah a ap zungzal Job bantukin mu Pathian sinah nih cu everyday si nih cu zarhkhat ah voikhat rawl ul in thla a cam. Cun kan fale tleirawl ngakchia lio cu nu nih kan tei deuh hna. Tlawmpal te kum hra 11 12 in cun pa an herh tuk. Pa nih an vun herh tuk a si. Kan fale kha le hormone change an i thleng tuk. An sam te na hitin an tuah lai, an bawngbi te na khitin a tla deng deng in an hruh lai. Khakha mino pawl nih cun kan i kan thinhar tuk, kan duh lo tuk sinatein khakha khumpiuh ding kan si ko. A ruang cu khati zungzal zong in an sam kha an tuah lai lo. A bawngbi zong khati zungzal in an um lai lo. Zeimaw caan chung kha makha an character kha si i hika hin a lenglei hin ka zoh hlah, ka chunglei in Pathian ka hngalh ve ko ti kha kan fale mino pawl i an va ruah ning kha si caah kan theihthiam lai. An run tleirawl tikah cun nu le pa zong an kan zahpi. Makha kan dawt lo si lo. A kan zahpi cu a kan ti hniam nuam tein khin ti kan um kha kha an dawtnak kha an langhter duh ti tuk lo ti khi si mi pa pawl. Cun bia khi an ngai lo dara tiah khan na chimhmi kha an ngai dih lai. Genesis in Biathlam tiang siang kal lai ding borah an kal lai ding bantuk i biacah zong kha zeihmanh si lo a sullam um lo kan ti lai cun caah cun kha tlawmte nene pio mia mia na thang tlawmte chimh tampi ngai kha tleirawl pawl tleirawl kan fale pawl i an va duh ning zong si thil hmete an tuah ning zong ah thangṭhat ding si oh Japan pawl i cawnpiaknak le Judah pawl i cawnpiaknak ka hin ka paper ah ka rak ka rak tlawmte ka rak ṭial i Judah pawl i an cawnpiaknak mu hika in Jewish parenting le hika hin Japanese pawl i ngakchia an cawnpiak ning kha tlawmpal te hika in ka rak ṭheh i nanmah tein rak zoh te u law Japan pawl nih cun sianginn ah an mak ṭha ṭha kha a biapi an chiah lo ti mah nakin cun dawtnak ziaza ṭha good character honesty le love dawtnak an ngeih dingmi kha biapi deuh ah an chiah ti bantuk hika chungah hin ka rak ṭial i ka vun rel dih kho lai lo caan nih khan a vun kaltak caah khan cu zat cu siseh law a dika cu Pathian sinah ap ding si ko ka lawm. Kan i lawm. Kan chim thluahmah le a ṭha thluahmah ko lo maw? A cheukhat cu nan i lawm tuk, a cheukhat nan lungre thei ve. Hi vialte hi zeitin me ka thiam ve la tiah ka tuah khawh ve la tiah sihmanhsehlaw kan theih deuhdeuh, kan tuah khawh deuhdeuh salai timi zong kha zumhnak kan ngei. Atu cu mipi lei in biahalnak maw, silole comment tuah duh maw, silole ah mah hihi ka zawn te hi tlawmpal te van kan chim deuh u ti maw, mipi lei caan pek salai timi zong kha van chim ta ka duh. Ka chim hika hi kan van biahalnak tete um tikah tawi tete in kan hal piak u kan timi hi mi tampi nih hal kho seh timi kha kan duhmi si. Mipi lawng kan chimmi si lo, kan saza saza mah le zong kha tawi tein leh thiam u timi kha kan i Laimi cu sau tuk in leh kan thiam le tawi tein leh cong usih timi kha kan chimmi si i hika i a van rami zong nih na kan theihpiak lai, online in a kan ngaihmi zong nih hin na van kan theihpiak nak lai van nawl ka van i duh hna. Kan i lawm si ahcun biahalnak hal khawh si cang. bia pakhat vun hal ve ding ah caan ka ngeih ca ka lawm. Siama na kan cawnpiakmi ṭha kan i lawm. Nuva i ṭhennak a chuahnak a ruang tampi lakah nu le va IQ i thlau tuknak hi a ruang pakhat ah aa tel ve lai tiah na ruat maw? Um, IQ cu i, i, zei lo um, i thlau khawh ngai si cu te. Sinatein aa thlaumi kha ṭha tein uh, a nupi or a vapa kha khakha ṭha tein a chimh si ahcun uh, i ṭhennak mah ruangah cun chuah ding a si tiah cun ka ruat lo. Ṭha tein a IQ an i khat lo, a background aa khat ti lo. Background aa khat lo ruangah cun ṭhen khawh cu si, a reason ah aa tel ko. Sinatein a IQ ruangah a si ah khan cun a ngeih hlan ah khan a nupi si zia cu a thei, a pa si zia kha a theih i mah kha a IQ a sang maw sang lo ti kha an i um hlan ah a theih cang caah mah kha cu reason ah a chiah awk si lo tiah ka ruah. Cu ruang i aa ṭhenmi zong cu a um cu um khawh ko ee, natein reason i chiah ding ah cun keimah cu ka siang lo. Okay. Okay, kaa lawm. Bia halnak ka van hmuh ṭhan caah kaa lawm. Nihin cu ka bia hal pang lai ka ti cang kha mu. Sayama na kan cawnpiakmi ṭha tuk, cun a tlin zong tling tuk ka ti. Mah leng hmanh ah a nuam taktak. Mah vial kha va seh le te. Keimah he ka nupi le ka fale he te atu nai ah tawun tu kong na chimmi kha kan fale kan dawt hna tikah khan kan pasal le an tawun tu ti bantuk na chim sala mei mah bantuk kha keimah ka ru na cun ka nupi le ka fale aa tluk bak in ka dawt tiah ka ruah hna. Asinain kan nu nih a ka timi cu ka fale na fale cu na dawt tuk hna na keimah na ka daw lo a ka ti cu. Mah ka khan ka fale nih khan le kan nu pawng te ka ṭhut zong ah hin an tawun tu ah kan ka nu he nan dawt deuh na kan daw lo in ka ti ve hoi. Mah ti khan keimah aa tluk bak in tiah ka dawt hna. Khi na kan cawnpiak mi cu khan te a fiang dih cang ko ee. Biahal kan duhmi cu zeidang si lo. Nangmah ta holy pa nih khin na fale maw dawt deuh hna tiah na ruah maw nangmah dah a ka dawt deuh tiah na ruah timi kha na kan chim kho hnga maw? Ka lawm. Okay, kan pa zong um ve ko ee. Um, in duhdawt a ka dawtnak kha cu 100% holy pa cu ka pek. Kha cu ka credit a cung i ka credit sang cem ka pekmi cu a ka dawt tuk ti kha a si. Nate khan expression ah cun zahan in ka hal cang ca si hani zong nih a ka hal cang ca khan bena ah mu a fale khi a vun hnap tikah kha sianginn vun kai cang lai kan vun kan kan sianginn kai lakah kan i hak i kan vun hnap tawn kei cu a ka philh zungzal. Zian a ka philh ka ti ah si tak ti tawn caan um. Okay, sinatein ka fale a dawt tuk mi ka hmuh ahcun kaa lawm tuk ve cu. A take care mi ka hmuh ah khan cun a ka dawtnak tlukin ka cheu ve. Sinatein nu kan si caah va kan si caah kan fale hmai ah langhter lo zongah kan fale hmai zongah langhter awk si ko. A ruang cu nu le va aa dawmi an hmuh tikah kan fale pawl kha an lungnuam ti si cu mu. Kanmah zong kan nu le kan pa an i daw kan hmuh ahcun fale lung a nuam tuk. Cun kan va le kan fa nu nih va kan respect ahcun nupi an ngeih tikah an respect ve lai. Nain hika ram hi cu phundang maw kanmah Laitlang le Kawlram caah nupi a dawt tuk ahcun nupi a ṭhit tikah nupi a daw ve te lai. A ruang cu mit in a hmuhmi kha a nunnak ah a ṭhanpi lai caah khan si i Holy pa nih a ka dawtnak cu excellent ah ka chiah. Expression belte ahcun minung cu kan i cawng lio si. Okay. Personal question si maw ka lo? Ka lawm, siamah na kan cawnpiakmi ṭha hringhran a rami vialte kan i hlawk tuk ti kha van chim ka duh. Cu tuan ah khan David nih a van kan cawnpiak lio ah khan van hal kha ka timh pah na te khan vai ah caan kha a van dih a van luan. Le atu zong caan ṭha thotho si ti ah khan ka ruah. Le van hal ding question hi a khat pah ko. I fale kong kha biapi cawnpiakmi cu va si. Le kha fale kong ah khan van hal ka duhmi cu hi ka fale hi a ṭhangmi le Laitlang Kawlram i a fale a ṭhangmi cu van le vawlei bak in kan i thlau ti cu mithmuh kut tongh si. Le hi ka fale hi mah hnak upa ṭihzah zong um lo, saya te ṭihzah zong a um lo, pastor te ṭihzah zong a um lo. I ini kan va kal tik zong ah khan ṭhutnak an rak ṭhu ko hna i kha tikah khan a upa deuh hi teh an rat hi teh va ti i ṭhutnak van kenh zong kha si kha um hlei lo. mah um bak in khan khan um khi si. Le khakha van sik le van velh kha le velh ngam le sik ngam kha an si lo. Le Laitlang i ummi fale kha atu ah hin kha fale nih Laitlang fale nih khan cu ngakchia te zong nih mah hna upa ka ṭihzah a si. Saya te kha ṭihzah a si. Cun pastor te hna zong kha ṭihzah chinchin an si. Le kha nunphung kha tam tuk in aa thlau tikah hin cu nunphung cu hika hmun le hma ah velh kha hika hin a ngah ti lo ti ka si. Laitlang ah khan cun kha bantuk tein khan an kan fale nawl a ngai lomi hna kha rak velh a si ko, rak sik a si ko. Le khatluk in khan an nunphung a ṭha i upa kha ṭihzah an thiam, nu le pa zong kha upat an thiam. Le phungthluk bia zong kan hmuhmi cu a zulh awk a simi na fa a zulh awk a simi lam kha cawnpiak a pil tak ti lai lo. Fung in a tuk ahcun a thi lai lo. A ngang ngai ti ahcun Sheol chung a khamh a si tiah phungthluk bia kan hmuh. Le cucu a zei hi dah kan zulh ne hnga? Hika kan fale zoh ah hin lungdong bak an si. Laitlang kan fale van zoh ah khan nu le pa caah cun mi an kam bak. Cu phung ah phung hnih phung pahnih karlak kan um tikah hin cu lam na zei hi dah kan zulh deuh ne hnga? Cucu na kan fian kho hnga maw ti kha van hal ka duh. Ka lawm. Biahalnak ṭha tukmi si e. Ka vun khen lo zongah le ka zuam cu ka vun zuam ta lai i midang zong nih rak ka bawm kho mi kan si. Respect kong ah khan si i cucaah cun innleng kan ngeih kan ngeih hlan ah khan mileng kan ngeih tikah cun nan ṭhutnak cu ka fale hna kian te u law ti kha kan chimh cia hau pakhat. Cun kan an rak ra taktak tik i an kenh lo si cun ka fa nang khi khi lei khan ah na kal kho maw, visitor maw, mileng kan ngeih hi tiah ṭha tein kan chimh khawh ko tiah ka ruah i mi inn ah kan vaih tikah i anmah zong nih ṭhutnak an rak kan pek tikah kan i lawm. Cucaah cun Mathai 7:22 khi golden verse khi kei ka duh ngaimi si, fale ca zongah keimah ca zongah mi nih kan cungah tuah hna seh ti na duh bantukin midang cungah tuah ve ti kha ngakchia zong sa upa kan dihlak ca kan herhmi si i mi inn kan len tikah mi nih an rak in ṭha tein an rak in welcome tikah na lawm bantukin nangmah zong nih mi inn kan rak leng tikah good hospital khi khual ṭha ai zei ka ti lai kha bantuk si kha a herh ve caah tiah ṭha tein kan ngeih hlan zongah kan chimh a ṭha ti ka ruah. Cun an rak ra taktak tik zongah khan nang khat lei khan ah na kal kho maw, hro lo khan sik lo khan zei ka ti lai khat a nem tein ti sala ti u selaw zeidah lawh hnga pakhat. Cun a pahnihnak na vun halmi a zulhnak lam Proverb 22 paruk a zulhnak lam kha ti ci caah nu le pa nih hin kanmah hi namuna zohchunh tlak tein Bible kan rel maw mu, cucun bia kan chimhmi hi cheukhat mino pawl atu USA ram zongah mino tampi biakinn in an chuahnak a ruang pakhat cu Google zeilo ka relmi ah inn i kan umtuning le biakinn i kan umtuning hi kan fale nih hin an lung ka ti lai an tabo tu an tabo ciah lo tuk. Inn ah cun kan phun kan zai kan khi kan um, biakinn ah khi ti kan um ṭhan tikah aa khat lo an ti. A biakmi Pathian he aa khat lo, an ze kan rel ti lo. Cucaah cun a zulh dingmi lam kha nu le pa nih zei bantuk lam hi dah si lai timi kha kan a har tuk cu, har cu khakha kanmah nih khan kan rak zulhter peng kha an hmet te cun a rak haumi cu si. Pena thla kan cam ṭi, Bible kan rel ṭi ti bantuk tete kan kal ah khan duhsah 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 ten a zulhnak ding lam kha lamchia le lamṭha um caah kanmah zong nih khan nu le pa nih khan kanmah nih khan kan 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 langhter hmasa i kha khan kanmah kha a kan zulh awk si tiah ka ruah caah kanmah nu le pa kha hmasa ah a zulhnak ding lam kha fiang nawn tein kan langhter ve a hau i cucu kanmah zong nih zohchun tlak tein khan kan namuna sa namuna si kho ding in khan kan zuam ve hau tiah ka ruah. A vun kheng ka mu cu ka hngalh lo mu. Ka lawm. Si keimah ka min cu Thong Lian Cung ka si, CEBC member ka si ti kha a pakhatnak ah chim ka duh. Sama na kan cawnpiakmi ṭha na cungah kan i lawm ti kha chim ṭhan ka duh. Kei kha hal kan duhmi cu tu chun i na kan cawnpiakmi si loin zan zan i a donghnak te i na kan cawnpiakmi te khan hal kan duh. Nizan i na kan cawnpiakmi ah khan kan fa kan nau le nih hin nu le va sualnak an zoh tuk cang, an zoh hi a ṭha maw timi kha biahalnak a si i kum sarih le kum riat nih cun zoh pah cang hna a ṭha ko, chimh pah cang hna an ṭha ko ti kha na chimmi a si. Na cu ti si tikah kan fale nih hi sexually hi kum sarih kum riat minung hi cawnpiak hna ding a si, zeitin thla kan cawnpiak hna lai ti kha question pakhat hal kan duh. A pahnihnak ah nangmah nih teh nan fale kha bantuk nan cawnpiak hna maw timi te kha van hal chih ka duh tampi ka lawm. Okay, question tha tuk mi si ka lawm tuk. Zahan ah ka holh sual si le ka ngai thiam u law. An va zoh ding kha khunpiu kha si lo khan a thli te khan an rak zoh ruangah khan an van halmi kha si caah khan an rak zoh cang ka ti lai cu kan theih lo lio ah khan. Cucaah cun cheukhat nih cun 8 to 10 years hi cun chimh awk a si cang ti khin an ruah ve. I kan fale kha an advance tuk leh pek caah khan cheukhat kha kum riat tling hlan zongah khan a rak zohmi kha an um khawh cang caah khan a thli tein mu an rak um khawh cang caah khan kum sarih kum riat an si ah hin cun sex education kha detail si loin keimah ruahnak si ko aha cheukhat zong nih an ti ve chimh awk a si ti an ti. Zei zei bantuk dah chimh ding zeitin dah si ti ahcun ti vun hau tiah khan tuah tiin kholh te na khan kan i kha pulpit cung se a min khi a min te na khi phundang in kan chimh cu mu a hmaan tein chimh ning si a word kha ka chim duh mi si nu ta nu zong seh pa zong siseh kan i cu min dang in kan auh cu mu ka cun auh ngam ka auh ngam lo i vun ka thei thiam ko lai. A min kha kan auh mi tete kha a ṭih ciah te khan Lai holh si zongah Mirang holh Mirang holh Mirang holh si Lai holh zongah khan mi hi si hi hi si hi hi si ti ti kholhnak ti kan kholh kan ngakchiat deuh lio zongah khan ṭha tein chim awk si tiah ka ruah pakhat. Cun tlawmpal te kum kum le kum kua an hung phak ahcun nu le va kong kha tampi a theimi ngakchia an um. Kha tikah an kan hal ve cheukhat kha an kan hal ve tikah hal lo pi kha cu khaka hrawng kan chim ah khan a za ko tiah ka ruah. Asinain an vung kan hal a si ahcun si nu le va hi nu kan sining a vun um tik hnu ahcun nau pawi khawh a si. Khoika in dah kan zunzunnak in ti bantuk a ti sih salo na tein how zeitindah nu le pa kha special way in kan umnak in special way kan ti ah khan a za ngai ko. Special way in kan um i cucun nau kan pawi kan ti ah khan ti khan maw cun tleirawl an nung si ahcun kha na tleirawl te lai i nu le pa duhnak na hormone aa change lai caah khan duhnak lungthin na ngeih te lai. Na zoh hrimhrim hmanh ah na or zei nan ti sta yang se kan zohnak hrimhrim hmanh ah khin kan cil thil thur kan duah cun kan kan lei te na tin kan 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 cil a put bantuk khan nu le pa sinak te hna kha a pyum pun len len pyo me solution e zan na ih lio te na ah khan na unaware te na kha a cawn kho a cawn zong cawn te lai. Na pa zong ka si ve or nu si zong ah le kanmah nu zong aa dawh tukmi le aa duh tukmi le aa kuh lio mi khi kuh ti cu kiss maw zei maw kan hmuh ahcun hmuh te lai i cu tikah kha bantuk lungthin zong kha na ngeih te lai. That is not wrong. A sualmi si lo. Kha cu kan nature si, kan human Pathian nih a kan sermi ah hin a um hrimhrim mi khi si. Mah te a sualmi tu kha cu kan va tuahmi kha a si caah khami cu tuah lo ding. Na fale na cawnpiak maw? Okay, ka cawnpiak mi tin si ve. Tuan deuh nawn in ka chimhmi cu an va an va zulh le zulh lo cu mu Pathian nawl si ko seh. Virgin ding si ka fapa zong kan fapa zong kan ti ding si mu nu le pa cu ka ti cun a hmaan lo i kan fapa zong kum riat le cheu si nupi ngeih tik lawng ah nupi he it ṭi ding. Va na ngeih tik lawng ah na present dingmi kha na gift dingmi kha your virginity si ka ti cu ka chimh cang chimh cu aa zulh le zulh lo cu amah nawl seh ka fale zong cu atun kei ka chimh ko. A ruang cu mi nih tlangval na ngeih te lai i na ka dawt taktak si ahcun kan i ṭi lai ti an in ti te ko lai ka ti ko. Fanu kha keimah na ngan tikah khan ca kha rel ve tuk tikah khan thil kha tawkfang nawn kha a zei lo ve cu kha tikah khan na ka dawt taktak ahcun show me na na, na langhter lai. Mi nih an pakhat nu zong an an i um cang lai thai ton tip tu ah kan i ṭi ko lo tiah pa nih sawm i no ka wedding ni lo ah ziah na ka sawm ti khan kan laksawng kha pek ding si ko ti kha chimh ko. Ka lawm. Seh ka lawm. Keimah ka min cu Tum Sang si, Biakṭha pa ka si, CEBC Khrihfabu ka si. Atu nai ah khan Sia David kha van hal ka duh nain a caan um ti lo i fale kong ṭhiamṭhiam si ko lai i atu hi vai ca vai nazi zoh ah khan panga tiang hrawng lawng kha si closing vai summary tuah ding kha si le a caan kha um ti lo nangmah zong nih van ka leh lo ti. Fale kong ṭhiamṭhiam si ko caah kan fale hi atu ah Kei fanu le fapa Bawipa nih thlaw ka chuah ve ka nei hna i kum hra in kum kua an si. Atu hi tang nga kai lio ka fanu upa bik hi e, van chim ahcun keimah a pa dirhmun nih hawikom khi a siang na khin atu ah khin mirang hawikom hna khi a va nei thulh cang cu. Cu tikah a pa ka si ti khan kha bantuk kha ka duh ve lo. Voikhat cu Mary Bryan ah atu kai i cu tikah cun a hawinu te he cun an i chawn. Ka fa hothla si ka ti le ka hawinu si a ti. Cu ti khan ka lung kha fuk a van khi ka ruan ruat ngai. Ya ka fa ya ti cun kanmah Laimi he ta nan i komh deuh ko ti cun khan ti khan ka van ti. Ti khan a naupa nih khan a van ka ti ṭhan mi cu ka pa makha miphui thlendennak si mirang holh in a van ka ti tolh cu. Cu tikah khan zeitindah kan cawnpiak hna lai? Kan fale kha anmah duhthimnak in maw kan kalter deuh hna lai maw? Nu le pa nih zei bantuk in dah kan cawnpiak deuh hna lai timi kha van nangmah hna nih van kan hrilhpiak law ti kha van duh. Atu lio ah kan buaipi bik cio cu Indiana ah kan fanu kan fapa hna atu lio ah an chim cio nan theih cio bantukin kum tling rih lomi nih vanping zuk hna an hmang cang nu he pa he cu dirhmun a dir liomi a ṭhang liomi Indianapolis ah khua sami kan fanu kan fapa hna an si tikah hin nu le pa nih kan zawn kan ruah ciomi si thlacamnak zong ka thla kan cam cuahmah mi zong si ko le khate kha zei bantuk in dah kan phisin piak deuh hna lai khi anmah duhthimnak maw kan van zulh deuh hna lai maw ka fa cu ti deuh cun timi khi a si kho hnga maw ti kha van kan let law cun hi cu miphun dang he kan i kom ahcun ka timi cu ka fa kan nih cu culture aa dangmi kan si kan nunphung aa khat lo na nu le na pa rawl chuanmi zong kan i khat lai lo cucaah cun Laite he i kom deuh hi timi hi ka saduhthahmi si cucaah cun zeitin dah si lai te kha van ka nangmah hna nih van kan hrilhfiah law timi kha duh ka lawm tampi. Okay, biahalnak ṭha tuk si sia David zong cu a vun um lo i sia Henry zong um ve ko i ka ruahnak cu a va tlamtling lai lo na tein si. Kan fale khi teenage tleirawl an hung si cang caah khan an hawikom zong kha a vun kau ve deuh cang i i Mirang hawikom ngeih se kan fale nih khan mi thleidan na ngeih ti kha an ti cang caah khan an hawikom le kha zei bantuk dah character zei kan ti lai zei bantuk dah zia a ngeimi si ti theih khawh i zuam khi cu a hau ka ti. Mirang an si pek Laimi an si pek ah maw zei bantuk mi an si ti theih khawh a va har ngai ve ko lai na tin anmah zong kha kan hal khawh tampi kha. Cun cucu pakhat cucaah cun kan fale an hawi le cu theih dih cu kan hau. Cun atu cun Mirang hawikom ngeih kha kei cu keimah personal in cun a palh tiah cun ka ruat lo. Natin zei bantuk Laimi an si zongah zei bantuk dah amah kha a background le a sining kha zei bantuk dah si timi belte cu theih khawh kan i zuam. A ruang cu Bible chungah hawikom ṭhalo na ngeih si ahcun cu nih na nunnak kha an in hrawh lai timi proverb chungah tampi um caah khan kha bantuk Bible caang tete he khan point tete kha mu vun lak in kha bantuk khan mirang si pek mirang an si lo pek ah khan cun tleirawl an ung si tikah thil zakip hi test an duh cang. Zei kuak zong zu zong zei zong vialte test an duh caan bak kha si caah khan khakha mah hlan in khan hihi an test na duh te lai si ko na hawi le nih zu kau pa na si ko lo maw nu kan tuah ding kau ti an in ti te lai an in ti te lai tikah khan no a ṭha lo hi cu hi cu lang caah ṭha lo zawtnak cu bantuk caah si ka suai sual si cun a phiat ka har tuk lai caah sorry no thanks ti kha atu hin nan i ti cia hau timi kha kan fale teenage an si hlan te khin tu le tu remind kha kan pek lengmang hau tiah ka ruah prevention pakhat ah cun. Cun hawikom cu zei ka ti lai an chini zoh pah in khan sem ding si. Amah belte bena ah tu kanmah zong holy ka tu zan zahan zong kha sleep over an ti i mirang nih an nu le an pa nih ca an kan kuat i birthday si i kan a riah in ra riak ding si nan siang maw an ti. Kan nikum zong ah kan siang lo, tukum zong cu kan vun siang lo. Kan tu na ti bang khan ah kan nih cu nunu le papa nih khan kan in hmuh ti lo caah khan kan in sik chiah ko na te khan zan khat dal nangmah in hmuh lo i ti um ning cu kan i a thaw lai lo ti lei khi mu kha ruang ti bantuk deuh lei khin zong khin kan ti pah khawh si ve ko rua tiah ka ruah. Kan leh kho men lai lo na tein mu Pathian sin i thlacam le zei lo kha ka thleidan si lo kan ka thinphan caah si ti lei tu khin chim a ṭha ko hnga tiah ka ruah. Ka lawm. Kan i lawm tuk ti kha pakhatnak hung chim ta ka duh. Keimah ka min cu Ni Ceu Lian ka si. ZBC in rami ka si. Pakhat te sex kong he pehtlai in hung chimmi ah khan sianginn lei nih khin a caan caan ahcun na fa hi hi bantuk sex kong he pehtlai in movie kan zohter kho maw? Kan chim kho me ti bantuk tete khi ca khi caan caan ah khin a kan kuat pah lengmang. I kei ka fale khi khi bantuk kan kut puah khi anmah atu kha ka auh hna i kan auh hna i kha hi bantuk sianginn le cara zeitin na duh maw, theih hngalh theih na duh maw, sianginn ah cu movie hi bantuk kong he pehtlai movie zoh na duh maw ti kan mah kha ka hal tawn hna i kan duh lo tiah tu tiang cun zapi tein tangkhat hnu tangkhat an kai chom khan an ti i no ti khan ca kha ka phit i ka kuat ṭhan tawn hna. Le kha bantuk kong ah khin teh atu nai na hung chim ning ah khan anmah sia siamah te he movie va zohter i anmah sia siamah te vun chimhter ma ṭha deuh maw, silole nu le pa nih dah a ṭha tein ve kan chimh hna ah dah, khuazei ho nih kan chimh hna khin dah a ṭhat deuh hnga ti na ruah, nangmah pumpak ruahnak kha hal theih kan duh sa si kai lo. Sia David mani request ding lo tha men lai ni kain siang a kai e. A um e. Se. Vun chim ve law cun kan se. Sau tuk cun na chim la lo. Caan kha kan van zoh pah ruangah. Ka caan dih cang rua ka ti. Question um ṭhan peng e. Online zong kan ca ka kua min tam ngai ka lawm. Nan a ṭha bak bia ṭha te nan rak ngai te nak si. Keimah ka hei hmuh ning in cun ka theih dih te nak si lawn maw? Mah tanai ka pa van halmi kha keimah ka pa si ka pa van halmi a hmaan bak mi sim bak kha cakuatnak tampi um. Mah a chuahnak hi LGBTQIA plus ruangah a si. Nan theihnak ding ah maw? Transgender pawl nih an aupi mi kha tu kan cozah nih hin patak te a pushpi hna i nu hi a duh ahcun pa si kho, pa hi a duh ahcun nu si kho, pa le nu si lomi binary an ti, nu zong si khomi pa zong si khomi gender um ri an ti, cun non binary timi zong um ri an ti. Gender hi nu le pa pin le hin phun tampi va um an ti. Cu ruang cu a si caah traditional te a kal tawnmi nu maw a si pa maw si timi hi nu le pa nih nan thei nan thei thlu lo. Kanmah zong nih kan thei thlu lo. Cun sex video hi kan piah piak hna lai, ṭha te kan chimh hna lai i cu hnu ahcun anmah nih cucu a thiam te hna si te kha cu bantuk cawnpiaknak cu a van tam ngai. Cu ruangah cu cu an tuahmi cu si. A hlan lio rak um bal lo maw? A hlan lio rak um mi si lo. A nai te a cangmi si i nu le pa hna zong kan ralrin taktak a herhmi si. LG, LGBTQIA plus ruangah si. I cucaah cun a ṭha bikmi cu nu le pa nih innchungkhar te ah nangmah cu pa na si nu na si timi rak cawnpiaknak kha innchungkhar um hmasa hau. I ka pa na tuahmi ka ṭha bak ma kha anmah lei ka zohter ding si lo. Rak zohter bak hna hlah u. Nanmah nih rak chim hna u. Siang le ka si no rak ti hna u. I kanmah Indiana state cu conservative deuh kan si la a ṭha deuh kho men. A dang state swing state hrawng ummi liberal deuh state ummi cu sorry bak nan si. Nan siang ah ca tampi a lut te lai i nu le pa nih nan ralrin lo ahcun kan lo te lai. Ka hawipa pastor pakhat i DC a ummi um i amah nih a ka chawnhmi cu kawi kan ni kan ni kan ni cu kan lo bak cang ko kan sianginn ah a siang kan nau le kainak public sianginn ah cucun rak chim hna i kan nau le tampi ah kei cu nu zong ka si ko pa zong ka si ko binary ka si timi gender binary ka si timi pawl kha kan kan Khrihfabu chungah pathum pali bin um cang e ka ti. Ah satak e Khrihfabu ah biatak tein cawnpiak hau cang cu ti kha ti zong kan ti i nu le pa nih nanmah bak nih rak cawnpiak hna u. Khrihfabu nih kan cawnpiak rih hna lai. Ar chuahkehnak cu LGBTQIA QIA LGBTQ lawng ti lo IA plus a va sa cang tu cu a tam tuk cang. Rainbow flag. Kei chim ta ti kha ka duh. Cun pakhat fale fale le nu le pa karlak i generation gap, cultural gap kan ti lengmang mi a phisin tu hi kei cu Bible lah ka ruah. Cun Bible hmanh ah khin sikan vialte le kan zulh hnga dingmi vialte le kan i nunpi hnga dingmi vialte khi phungthluk bia hin aa tel dih ti khin ka phung i ti. I keimah zong kha ka no lio tein phungthluk bia kha ka rak rel lengmang. I tampi midang nih an ka chimh lo zongah Pathian bia nih khan a ka chimh cang tikah khan zumtu kan si ca khan zulh khawh kha ka rak i zuam. Kha bantuk khan kan fale hika American ṭhangmi chinchin cu sianginn len an rak cawnpiakmi hna atheist zong si kho, a phunphun kha lut kho. I asinain tein anmah lunglut dingin khan keimah ka fimnak nih khan a tlinh lomi a tampi. Tikah cun Pathian bia lawng kha kaa bochan cang. I Thiang Thlarau kha bawmh ka hal i cun phungthluk bia kha nikhat chapter pakhat bakin thla ni khat si cun chapter 1, thla ni hnih si cun chapter 2, thla ni 30 si cun chapter 30. Mah kha nifatin te mirang holh bakin ka relpi hna. Tik cun keimah nih khan zeihmanh kha chim kha hau ti lo. Tikah khan generational gap timi zawn le cultural gap timi zawn zong hi tampi man hin kan innchungkhar kha ca hin cun ke a kan remh piak ngai kha bantuk kha umter lo i mah kha okay nu le pa tampi zong nih i cawn ve hna seh ti khi ka sia a herh tuk ve ca khan mate kha vun chim ta ka duh i tu cu na chim manh lo mi te kha pei zaangfah ten vun kan chim than ko tiah. Thank you. Okay, siseh, OT kan tuan lai te ka ka lawm. Tunai sex zong kha cucaah cun same sex marriage te na hi kei cu ka fa zong ti nu le nu pa le pa saram hmanh hi nu le nu pa le pa an i um lo. Kan tu lio kan mino tampi nih an duh lai lo natein nu le nu pa le pa cu Bible hrim nih a duh lo. Animal pawl hmanh nu le nu pa le pa an um bal lo. Cucaah cun hi cu Sodom le Gomorrah khua le Bible chungah tampi a duh lomi um caah hi pawl vialte cu vanram an kai lai lo ti bak Bible zong a um cu mu. Kha vialte kha kan fale kha atu in ti a hau tiah ka ruah. Mah belte nai ah khan khua ka ruah lomi pin kan fale kan zong cu zeilo a zoh i Holly kha gay marriage maw zei maw kha a va zohmi kha um. Mah tikah khan inn in an chuah rua a movie ah khan zei si maw. Kanu kanu zei kanu gay marriage va va sining I'm not I'm not ka va sining law inn in na ka na ka thual lai maw? What? Nunu niang sik zei zeidah si kan in ca zei bantuk sualnak nan tuah zongah never ever in kha never ending love in kan in dawt i kan in chuah lai lo. Hui hei ti ve cu. Oh my goodness ka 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 lau ka lau tuk tu zong ah hin tampi cu cu bantuk kha si e kan fale kha a har ngai a har ngai. Cucaah cun Pathian sin i ap le Bible cawnpiak ka tui Lily chimmi kha a vun ṭha tuk ti kha ka vun support pah duh i Japanese pawl le Judah pawl cu a rannak in tawinak in ka vun chim lai i si. Keimah zong Jewish pawl kha ka vun uar tukmi si i Shema kha cu hmasa cem ah ka chim cang caah khan Bible kha Bawipa amah lawng hi kan Pathian a si timi ah hin a tam tuk a khuh cang. Cun ahodah dawt hmaisa cem ding si nu le pa si lo. Number one Pathian nan dawt lai, nan lungthin dihlak, thazaang dihlak bantuk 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 ah Kawlram lei bang cu siseh law phik khi zei si pang zei kan ti bang i kan tarmi khi bantuk ah khin mak khi tial selaw member tin kim hi nei u tar ti khi ka duh ngai. Fund raising ca zongah a ṭha ngai tiah ka ruah. E Jew pawl cu khakha khakha law le khakha fek tuk in an kal. Cun an nu le an pa nih an ngakchiat lio tein zuamnak le caan hmang thiam hmang work hard and time management maw time manage their time time kha an cawnpiak ngai. Abina atu tha la hin thla hnih siang an khar i khatika ka hin siang program church lei in khem te hna zei te hna an tuah kha bantuk hin math an violin an English tikhin thil khi manh lo ngai zong khan an fale kha an tuah ti. Cun cucaah cun atu hi Nobel Peace Prize a ngahmi 40% Judah Jews pawl si ko cu mu. Annih cun annih kha caan rel tuk Book of the People ti bak an si. An ngakchia tein ca an relter tuk an fale kha. E a hmasa ber a hmasa cem i ca an relter tikah an ti an cauk chungah cauk zeilo tein khuai khuaizu te khuaitizu honey te kha an drop i ti makha an zeilo ter kha nih kha an liahter. Thank you. An liah an liahter i a thaw cu mu hani cu a thlum tuk cu mah kha nih khan an liahter i kha bantukin a thaw cu kha bantukin hi cauk kha appreciate an tuah khawhnak ding caah khan a si ti. Cun fimnak kha a thlum bantukin hi cauk na relnak nih fimnak kha an pe lai tiah khan an ti. Cucaah cun hani kha an cauk chungah khan an rel i an, an, an ti tir ti. Cun an fale an thangṭhat zungzal. Mah hi keimah nih nikhat ah kan pa zong ka ti keimah zong ka ti ka fale ka thangṭhatmi a tlawm ning le ka sik le ka cak le ka cawnpiakmi lawnglawng a tam ning i ka khauh tikah khan thangṭhatnak bia hi a tlawm tuk. Makhan tuah na tuah lo hi na tuah lo hi na tuah lo tin va um kha va ṭhu ti rumro sikcaknak lawnglawng kha ka hin a tlum tuk cang caah khan ani cu an thangṭhat zungzal. Thil hmete zongah good job ti an thangṭhat zungzal te. Cun sianginn ṭhatnak kha an fale kha an chiah i a herh ahcun an move an inn zong an va ṭhial. Cun mah le mah acceptance, mah le mah i cohlang dingin self acceptance tu ah hin ka mui cha tuk kei cu ah ti bantuk kan fale identity crisis tampi um cu mu mino pawl zong kha. Cucaah cun Pathian nih amah muisam keng an sermi an dawh tukmi Pathian muisam a kengmi na si. Naa dawh tuk self acceptance mah le mah i cohlan kho ding zong kha an i cawnpiak te. Cun an fale kum hoih in an tuahtermi thil ah sikchia le chiah trust kha an ngei. A tuah kho ṭhan lai lo, a tuah ṭhan lai ti bantuk. Kan i Laimi cu thingkung kar kai seh cun tlak maw na duh, thih maw na duh, na lu kuai maw na duh ti kha kan i kan chimh hmasa i cuti ani cu kan kai i good job an ti lai Mirang pawl zong oh be careful wow good job an ti ti khan kan i kha piang pian khan kan um tawn. Cun Jewish parents always trust their children when they assign them to do something with their ability a ti maw. Cun zalong tein an tlonlenter. Mah zong kha kan strict tuk. Ka fanu zong nih ti Asian parents are very strict ti ring. Asian parents, American parent he a kan hnai zungzal ve cang cu. Asian nu le pa pawl cu nan strict tuk ti khi a holh cang. Annih kha zalong tein thil an vun kan nih cu thil pakhat an kuaiter zongah khin Dollar Tree fang fang khat kan cawkmi khi a kuaiter si cun fang nga man hrawng kin kan sik. Fang khat man kha mu. Ani cu salo oh Susan chin lo explore a tuah duh caah a si an ti. Next time be careful an ti dih ko. Makha kan nih cu kan palh tikah khan kan chimh a tam tuk. Cun an fale biachia kha khan an chawn hna lo ti. Cun anmah kha stupid ti bantuk, lazy woman hei ti phun khi mihrut pa asilole mithathu nu hei ti phun bantuk kha an chim lo. Cun an fale nih bad word an chim tikah a ti. Kan fale hi biachia kha sia David nih chim bantuk biachia kha kha Kawlram lawng ah rak tam dara te te Mirang kan thiam lo i a zei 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 sim a tam taktak biachia kha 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 bantuk biachia kha an chim tikah ti zeitindah an cawnpiak ti si cun zia nangmah bantuk ngakchia ṭha nih biachia na chim na cawn lai maw? Oh, kha ti lei khan biachia na chim hoi hi one more time ti khan si lo khan a hlei in an kha ti khan an ti tikah psycho ka ti lai cu te an lung kha ti te lei khan an remh te cun an hawi le hmai ah khan an sik bal lo te an fale an hawi le hmai ah an si lo cun ningzak ding khan an tuah bal lo te cun thil an tuah tikah choice kha an tuah. Keimah zong kaa palh zungzal mi hi na hruk hrimhrim lai, hi na hruk lai, khua sik tuk, khua sik tuk. Choice kha khala zong kha pek loin hi hruh, hi hruh ti kha kha bantuk kha si lo ani cu suggestion an tuah tawn a ti. Cun a biapi mi pakhat cu music kha pakhat khat kha an cawnter ti. Music kha a biapi ngai. A ruang cu piano va si lai, silole violin maw pakhat khat music an cawnter. Cu nih cun IQ zong kha zei ka ti lai a ṭhawnter ka ti lai a cakter cun concentrate kha an thil pakhat ah khan ayung kha an saih kho. Khi minute 15 maw 20 maw an tum tikah khan kha nih khan tikhin thil focus kho lomi kan fale ca khan mah hrimhrim khan a ṭha ngai 10 minute 15 minute hrawng kha ti si. Japan pawl tawi ten mu tuna chim bang khan Japan pawl cu sianginn ah mak ṭha ṭha muhnak in dawtnak good character, honesty an ngeih dingmi kha a biapi ngai an chiah. Mah te hi kei zong khua a ka ruahter ngai. Kan fale kha mah keimah zong A plus or A or A minus ngahter kan duh tuk ca zong top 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 siter kha kan duh e. A si ding cu si ve ko e nu le pa kan si. Sinatein kan vun thlau kho ve mi cu makha good character le honesty le dawtnak kha kha kan thlau kho ngai caah khan a balance ding kha an cawnpiak mi ka duh ngai. Cun cawnnak pawngkam environment ṭha ah khan an i ṭhial. Community environment bantuk ah an um. Nu le pa cun le an nunnak ah mi hlen lo dingin an ngakchiat tein an cawnpiak. Anmah zong an hlen lo. Thil hmete tuk ah khan an i thlak lo. Kan i kha thil hmete ah kan i thlak ṭhawn. Cun ralṭhat ding le mah tein tuah kho dingin khin zei ka ti lai an cawnpiak i mi pekchanh ding zong khi an cawnpiak ti. Cun sungh caan um tik zongah ti mi bochan hlah nangmah tein dir ṭhan ti kha an cawnpiak fawn ti. Cun ngakchia cu an zaw kho kan i Laimi pawl cu ruah sur zongah kei zong ka sian tawn lo snow zongah kan sian tuk tawn lo annih cu ti nature tabawa kha khansa hna seh an ti ruah sur zongah ruah lakah va um ve seh Lai lei kan rak um bantuk pungsan kha annih kha khakhan nih khukhan ah a ngeihter ti. Kei zong cu ka thinphang tuk i kum upat hnu i fa ngeih ti cu lo snow zong ah siang lo zei lo zong ka siang lo ni kha si lo kha nature kha tabawa Pathian i tuahmi kha khansa ve hna seh ti Japan pawl nih cu an tuah ti. Cun an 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 fale an cuan an an buai tuk ko zong ah ti An fale ca caan an pek ti. Cucun nihin ah ka chimh manh lomi pakhat te zong ka vun tenh lawlaw duhmi cu inn ah kan rak tlung i kan rianṭuannak in kan fale nih nunu hi min tuah sak papa mai ka tuah piak tuah nunu ka tuah piak tuah tiah an ti ai nang hi um ri ka voi ka bat he ka thur he kan ti kan kan hnor ziang si kan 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 tlanter kan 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 ṭhawl khakha a si lai lo ti mirang holh mirang ca pakhat ka relmi na rak tlung i na fale nih an rak in don i nu ka tuah piak tuah ka tuah piak tuah tiah chun ni tlak an rak in hngak a ti an in hngak ahcun okay na na lunch box zong a pawng ah chiah ko na thur zong ah okay ti law vun tuah piak law 10 minute maw 15 minute maw ka caan kha vun pe ta ti ka ti caan na vun pek tak ah khan na ti a lung a tling lai i nunu ti ka kholh kho cang maw rawl ka chuang kho cang maw tiah kan ti ah khan a lungtling e ti. Cucaah cun Japan pawl zong kha an busy tuk zongah a vun herh a si ahcun khakha an tuah e ti an khi thil. Cun an fale cawnpiak tikah pakhat te tein an cawnpiak. Kan mi Laimi cu ningzak seh ti fale hmai ah tikhin kan cawnpiakmi kha si lo khan one by one Mirang pawl zong an si ve ko. Thangṭhat ding si cun nu le nau hmai dihlak ah khan an thangṭhat e ti. Cun thil thil tete khi anmah tein an fimter bana kan fale zong rak tlung i backpack khat khin an vun hlat phanat kha khika hrawng ah khan an hlonh. Japan pawl cu a chiah amah kha an fim piak lo te makha na chiah kho maw an ti i ṭha tein amah tein chiahter ṭhan ti kan kei zong ka fim piak ṭhan lengmang i an zong sang ka ti pei cu keimah zong tampi ka hau cun children are taught to take care of themselves maw an shu an bek cun midang zawn ruat ding zong kha an cawnpiak tu Japan pawl hi Thailand an kal lai i anmah te an kalter cun hi khan ka ṭial lo i pakhat te an chimhmi ka uar ngaimi cu atu lampi tiin an cross lai kha ka fa hi lam motor motor zoh mu left le right zoh mu kha ṭha tein lam na cross hau tik ah hin ralring tein na kal lai timi ah khan annih cu an bia kha an nolhter ti anu nih kha lam ka phiat tik ah left le right ṭha tein ka zoh lai kha na kaan chimh a ti. Anu nih a chimhmi kha lam ka phiat tikah left le right ṭha tein ka zoh lai ti a chimhter hnu ah khan khan kalter ti. Kha tikah cun a ralring taktak si ti. Kha bantuk an ka khan an chimter ti. Cun rawl ṭha kha an pek a ti. Midang rawl ṭha nga hei ti put sa hi ta dong na dong lo ve tura pe re ti. VG le fiber a tammi kha bantuk hin ti hi a ṭhami kha bantuk kha an fale kha an pek a ti. Cun rules are more important than punishment ti. Nge punishment khi punish lengmang kha a biapi lo lo ding ti an chuah ti an ti. Cun storytelling tuanbia chimh kha in an fale kha an cawnpiak ngai ti. Cun nu le kha tunai zeilo ti bang khan rian ṭuan lo khan inn ah khan an fale pawl take care in caan sau pipi kha nu le kha an um ee ti. Cucu Japan policy. Laimi tu cu kan chimhmi ah khan aa cawh dih cang ko i kanmah tein kan ruat cio lai ti kha vun sawm na duhmi si. A donghnak ah 1 minute. Keimah hika ka paper ah ka goal kha last ah khan hika ka page ah ka tial. Nihin sia John zong nih devotion zong ah a ti. Hika hin ka tial hi chungkhar dihlak Pathian sin phan ding hi nu le pai kan rian si. Genesis pasarih pakhatnak kha vun rel u law Noah sinah khan nangmah lawng hi ka mit a tlungmi si na chungkhar dihlak in lawng chungah lut tuah lut tuah u a ti. An chungkhar dihlak in thihnak zei si tili chungin an an luat. Nihin ah ti cu a lian ti lai lo. Tilian tilian si maw? Tilian tilian ha tilian ti ko ning ti a lian ti lai lo nain na caah tilian hi zeidah si ti hi zeidah si ti chungah an pil an pil duh cu maw midang vialte kha an thi dih cu cucaah cun na caah hin tilian hi zeidah si a um cu tu ni hin zongah kan caah na caah na chungkhar caah tilian hi zei bantuk tilian dah si sualnak paisa manh lo zei zei a tampi um lai cucu question mark cun hika chungah thawnginn congtu pa le an chungkhar dihlak in Pathian baptize an tong cun Lydia business women single mother a si ko na tein Pathian a theih i Pathian a zum i a chungkhar dihlak pawl nih mu sinah khan baptize an tuah Philippi ko Khrihfabu an in aa thawk Europe ram ah nu a piangthar hmasa cem kha amah nu hi a si single mother si nuhmei si sinain a rum ko zongah Pathian a hngalh Rahab Rahab te chungkhar cu hohmanh nih Rahab fa ti um bal lo a ruang cu Rahab cu mizuar hlawhhlang nu thank you hlawhhlang nu si sinain hi nu hi behind the screen ah kan zoh san tikah Joshua 2:9 to 3 an zoh tikah a mit in a hmuh lo nain a hna in a rak theih nakin nan Pathian cu lei le van vawlei a tuahmi a sermi Pathian a si zeizong vialte ti a ti i spy pahnih kha a inn ah a rak khumh i attic hrawng ah ka si ko lai ti ka ruah mu ka mitthlam ah kan attic hrawng ah khan a rak thuh i kha bantuk ah deal a tuah i a deal tuahmi nu hi mi fim bak si ka ti. A deal a tuah i zei si nanmah kan in chanh bantukin kei le ka chungkhar ti a chungkhar ka nu le ka pa chungkhar ka u ka nau an chungkhar le an ngeihmi vialte kha na kan khamh ve lai tiah deal a tuah tikah sa choh an choh tikah khan okay an ti i sinain na inn ah na tuah ve dingmi cu zei si a sente khan na thlaih ve lai i na inn chung i a ummi lawng kha kan khamh hna lai tiah a ti. Cucaah cun hi nu i Noah nih an chungkhar pariat le saram vialte Rahab nih an chungkhar le a nu le a pa chungkhar le u le nau minung zeizat dah an si lai. Mah ca cun Rahab bantuk hin hlawhhlang kan si lo nain Pathian hmai ah a hlawhhlang zongmi kan si kho ve mi kan si. Nain a chungkhar kha Pathian a zumh caah a chungkhar kha a khamh dihmi si. Cucun nihin ah hin a zeizong vialte Christian family i kan i kan i goal cu zei dah si? Kan chungkhar dihlak in Pathian sin phan kha si. Pa nih a hruai ve lai, nu nih a hruai ve lai, kan fale nih zong kan hruai ve lai. Culo ahcun hi vawlei cungah zeitluk rum hmanh usih law, degree ṭha ṭha zong ngei hmanh usih law, inn ṭha ṭha ngei hmanh usih law, kan lawm hlei lai lo. Kan i timh dingmi cu khaka si ca hi kan goal kha hika a hnu cem ah hin ka vun chim duhnak cu si. Cucaah cun Rahab te bantukin kan i chungkhar te kan tling hnga maw timi kha. Rahab cu a pasal cu Salmon a si. Salmon le Rahab nih fa an ngei i Boaz Boaz nih Ruth a ṭhit i single mom maw a ṭhit hoi i nuthlawi a ṭhit i nuthlawi miphun dang an si ko natein fa an vun ngei i Jesse Jesse nih fa a vun ngei i David David nih fa a vun ngei i Solomon Pathian Jesuh Khrih chuahnak ah a rami pawl an line pawl ah khan Israel mi a si lomi Canaan nu pawl zong kha Pathian an bochan caah le chungkhar an dawt caah an chungkhar kha an khamh hna. Cucaah cun a tlangkhawmnak ahcun kan tin ṭhan i kan muru cu kan chungkhar dihlak in tling tein vanram ah phak ding le phakpi ding kha kan si ti a donghnak ka chim ka duh. Ka lawm.